Kiban pandangan meunurot droeneuh, ureuëng ija beuet nyoe teungoh geubeuet geumeucewek? Nya, kiban pandangan meunurot droeneuh? Ya, lagak that peurtanyaan droeneuh, Teungku Abi. Jadi, meunurot lôn, meunyoe tajak beuet, nyan tafokus lé keu beuet, bék lé tameucewek. Kareuna pakon? Taboh jok umpama, até tanyoe umpama geureuboh. Iéleumé nyan umpama manok. Cewek nyan umpama meuruwa. Jikala manok nyan tapeusapat ngon meuruwa, nyan ipeuhabéh manok nyan. Ha, meunan cit iéleumé. Iéleumé tapeusapat ngon cewek, maka gadôh iéleumé nyan. Biôk-biôk, biôk-biôk gadôh. Kareuna pakon? Watée tanyoe tameucewek, nyan pikeran tanyoe cewek saja-saja. Nyan hana jeuet kheun, meuseuti nyoe. Ha, nyan pasti na peurasa keudroe neuh. Ha. Jadi, meunyoe teungoh tajak beuet, meunyoe tanyoe istiqamah, insya Allah singoh geujok jodoh lé Allah. Jodoh nyang kiban? Jodoh nyang paleng istimewa keu ureuëng jak beuet.